Okay, so my fresh herbs and vegetables are fresh Thai green eggplants, Asian long beans, mince, green onions. I also have cilantro down here as well. Now I'm going to soak the seaweeds. They look a lot like dry tea. บันนี้แม่บ้านก็สิมาแช่สาหร่ายเนาะมาจากเกาหลีใต้ค่ะมันเหมือนชาแห้งเด้อค่ะพี่น้องเหมือนชาแห้งหั่นน่ะ Soak it with warm water ใส่น้ำอุ่นเด้อค่ะ Okay, we're gonna let it soak for a few hours, 2 to 3 hours or half days. There's no time limits on this. And then we're gonna rinse them out. Make sure you get a strainer so the sands and dirt fall out. เอาตะนางใส่เด้อค่ะพี่น้องเอากระถุงเนาะเวลาเฮาล้างน้ำดินทรายและขี้ดินขี้ฝุ่นมันลงออกค่ะ Now smash the lemongrass. We're gonna put this in the boiling pot for the soup. Add some calf lime leaves. ใส่ใบมะกรูดเด้อค่ะ Now I'm adding 1.5 teaspoon salt, 1 teaspoon MSG, 1 teaspoon chicken powder. Now add the fish. I also forgot to put a whole onions in there. แม่บ้านลืมใส่หัวหอมค่ะ Now slice some lemongrass and calf lime leaves as thin as you can. Parch your fingers so that when you scoop the seaweed, the sands fall out. เฮ็ดมือห่างๆขี้ดินมันจังเหี่ยออกเด้อค่ะแล้วก็มาฝัก seaweed เนาะ We're gonna chop the seaweed to not too fine but just finer. Now add the chopped seaweed to the boiling pot so that way the seaweed get a chance to cook. Now we're gonna fish out all the bones and lemongrass. เก็บกระดูกเก็บหัวตะไคร้ออกเด้อค่ะOkay, so we're gonna fish out all the lemongrass that we don't need anymore. เก็บตะไคร้ออกเนาะค่ะเก็บก้างออกที่จริงนี่ปลานี่ต้องเอาไปตำเด้อค่ะตำใส่โคกให้มันมุนๆแบบคล้ายๆเฮาทำปนปลาหั่นแหละค่ะพี่น้องแต่ว่าแม่บ้านขี้ข้านล้างโคกเนาะแล้วแม่บ้านก็สิแต่ว่าเอาบ่วงเนียนๆเอาให้มันมุนเด้อค่ะเพราะว่าแม่บ้านเป็นแม่บ้านที่ขี้เกียจน้ำน้อยนึงเนาะแต่อยากอาหารลาวค่ะคือมันส่วนมากปลานี่มันกระมุนมันแหละค่ะพี่น้องแม่บ้านสิบ่ตำเนาะเอาบวงอุ้ยตายฟงไปปุ๊บเปื้อนขนาดเมื่อกี้ในหัวปลาตกเด้อค่ะตกใส่เตาเนาะเห็นบ่ก้างเราต้องเอาทิ้งเนาะเห็นไหมเคยได้ยินคุณยายเนาะแม่เฒ่าภาษาลาวว่าแม่เฒ่าได้ยินแม่เฒ่าเพิ่นเคยเล่าว่าเฒ่านี่นะมีสตอรี่เนาะมีนิทานเฒ่านี่มันผมเจ้าแม่ธรณีนี่แหละแม่บ้านจำได้ถามแม่บ้านบ่จำผิดเนาะเดี๋ยวสิถามพี่สาวอีกว่าเฒ่านี่นะประวัติของเฒ่าเนาะเป็นนิทานเป็นสตอรี่เป็นบทเล่าขานกันมาว่าเฒ่านี่เป็นผมของเจ้าแม่ธรณี Now we just gonna let it cool ให้มันเย็นก่อนเด้อค่ะ I was just saying that the freshwater seaweed it does not look like seaweed back home it's like green hair but it grows underwater they grow under the water they're like green fine hair people would use that to cook this so I'm using seaweed instead of those freshwater seaweed that has the texture of hair and it was the story they said that was supposed to be one of the lady goddess she lives under the ground supposed to be her hair she's the goddess of เจ้าแม่ธรณี I wasn't sure I remember my grandma was telling me the story
ยายเคยเล่าให้ฟังแม่บ้านจำบ่ได้เนาะแต่แม่บ้านสิถามพี่สาวอยู่ลาวก่อนว่าแม่นบ่เพราะว่าแม่บ้านจือเป็นคร่าวๆเป็นลาวๆเนาะแต่ว่าบ่จือแท้จริงเนาะโอเคค่ะเจอกัน Okay, so this is young slice frozen galangal ขาอ่อนเนาะค่ะเขาเอามาขายเป็นแบบนี้เลยเนาะเขาสไลซ์บางๆมาแล้วเอามาเห็ดเป็นถุงมาขายเป็นแพ็คมาขายเนาะ Then we're gonna slice thisแม่บ้านเห็ดให้มันบางๆด้วยค่ะ So we're gonna slice some eggplants. We're gonna put it in a bowl of water that has salt, and I'm gonna be putting some lime juice in here to prevent it from turning brown, just like the apples. แม่บ้านบีบมะนาวใส่ด้วยค่ะใส่เกลือแล้วเนาะบางเทื่อก็มีมะทั่วผัดบ่มีมะเขือแต่หอยนี่มีอยู่แหละเพราะว่ามันเขาใส่ฟรีเซอร์มาให้เนาะNow slice some Asian long beans เอาถั่วฝักยาวมาซอยด้วยค่ะ This is the farm snails imported from Thailand. They came frozen like this, so all you need to do is just boil some water and pour the hot boiling water in the bowl. Do it a couple times to rinse the dirt and kill the germs. I think this is the slime from the snail and some dirt. มันมีเมือกเนาะแล้วก็ขี้ดินทรายนั่นด้วยค่ะ Now we're gonna slice the green onions. Some mince. I have mince and cilantro. We're gonna slice this. We're gonna pick out the old part of the stems because it's really tough to eat. And ลิใบแกมันออกด้วยค่ะพี่น้อง The beautiful country of Thailand.เดี๋ยวเจอกันนะหอยเนาะลูกนี่ตัวนี้โตยักษ์โตใหญ่ๆค่ะพี่น้อง You wanna slice this thin as well โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนปรุงค่ะโอเคเนาะค่ะเครื่องผสมส่วนผสมคนอีสานเฮาฮู้อยู่แล้วเนาะแม่บ้านสิพากเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Got sliced green eggplants that I soaked with salt and lime juice for it to stay light. We have roasted rice powder, cocoa, chili peppers, and then I have cilantro and mince and sliced farm snails and some chili peppers. And then I have here green onions, Asian long beans, sliced galangal, sliced lemongrass, and the mixture is now probably, it's still a little bit warm, but it's okay. So we're gonna put the stuff in here. Okay, we're gonna put Thai eggplants. This you eat at room temperature. You don't need to warm it up or anything. It's room temperature serving.
Next is the chili peppers, snails, the mint and cilantro. I should put these first, but it's okay. Roasted rice powder, cocoa, and chili peppers. The way I do my roasted rice powder, when the rice turn brown, I slice some lemongrass and calf lime leaves. When they're all brown, then I blend it up. The rice powder stay really fresh and it smells wonderful like that. And then we're just gonna mix. And then next is the green onions, long beans, lemongrass, and galangal. Every time I smell galangal, if it's really fresh, I want to sneeze. And now we're gonna add some fish sauce ใส่น้ำปลาด้วยค่ะเครื่องมันลงไปแล้วน้ำมันก็บ่ได้หลายค่ะ About 3 tablespoons fish sauce. The smell of fish sauce. Okay. Start first. Let me see. This is perfect for me. The salt and everything is fine. เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องลาบสาหร่ายสาหร่ายมาจากเกาหลีใต้เด้อค่ะเด้อบ่แม่นเท่าเด้อสะอาดกว่าเท่าเด้อค่ะโอเคมาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บหลายยำถึงมักเพชรนำlast one เผ็ดค่ะเผ็ดบวงอันนี้มันหมักเหี่ยว Thank you for tuning in my channel. Bye bye.